Vim li cas peb Hmoob thiaj li khiav lub teb chaws Nplog? Ntawm no yog kuv lub neej, kuv zaj dab neeg 40 xyoo yav tas dhau los. Thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog yog 5 xyoos. Kuv muaj txoj hmoo tsis zoo, kuv yug tau los tsis pom kev. Kuv twb tsis paub xyov kuv niam thiab kuv txiv zoo li cas. Kuv tsis pom, tab sis txij thaum kuv muaj 5 xyoos, kuv tsuas hnov kuv txiv coj kuv khiav tas li xwb. Muaj ntau zaus kuv nug kuv txiv tias, yog vim li cas peb thiaj li khiav? Kuv txiv teb kuv tias, peb lub tsev qub lawm, peb yuav tsum tau mus nrhiav dua lwm lub tsev tshiab. Muaj ntau zaus kuv kuj xav tias, peb lub tsev yog zoo li cas, thiab peb lub tsev yuav tsum zoo npaum li cas es peb thiaj li tsis khiav ntxiv lawm. Xyoo ntawd yog xyoo 1975 thaum lub 5 hlis ntuj hnub tim 15. Lub ntuj dub nciab lub teb tsaus nti, kuv yeej tsis pom dab tsi li. Tab sis lub suab neeg quaj thiab lub suab neeg qw khiav zom zaws rau ub rau no kuv hnov. Kuv kuj xav tias yog lawv cov tsev tsis zoo thiab los cas lawv ho khiav thiab. Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm kuv txiv coj peb khiav. Peb khiav los txog ntawm ib tug dej uas yog dej Nab Khoom, los yog lus Hmoob hu ua dej Dag. Kuv zaum so ntawm ib lub pob zeb ho kuv txiv maj nroos txiav xyoob tsuag ris. Kuv txawm nug kuv txiv tias, Txiv, wb puas tau txog? Kuv sab sab lawm na, puas kam wb so ib pliag tso? Kuv txiv teb kuv tias, Me tub, wb yuav tsum tau mus hov, txhob txhawj mas wb twb mus yuav txog. Ces kuv txiv hais ntxiv tias, Wb yuav tsum tau hla tus dej no, ua siab ntev tos me ntsis nawb mog. Kuv txiv nws yog ib tug neeg siab zoo zoo, tab txawm nws twb maj maj thiab chim chim lawm los nws tseem hais lus zoo zoo rau yus xwb. Ces kuv rov hais rau kuv txiv tias, Txiv, kuv xav mus tsev os. Kuv txiv teb kuv tias, Me tub, kuv paub kawg mas, tab sis wb yuav tsum tau mus nrhiav dua lwm lub tsev tshiab os. Kuv rov nug kuv txiv tias, Vim li cas peb thiaj li khiav mas? Thaum ntawd kuv txiv thiaj li xav zoj ib nyuag pliag, nws thiaj mam li teb kuv tias, Vim li cas peb thiaj li khiav? Vim rau qhov koj niam thiab koj tus muam nyob rau sab dej tid lawm ne. Los, lub phuaj twb ua tau tiav lawm os. Thaum ntawd kuv zoo siab thiab tu siab heev, kuv thiaj li quaj thiab hais rau kuv txiv tias, Txiv, yog tias kuv tsis txhob pom kev mas, tej zaum wb yuav tsis qeeb kiag li os. Koj nyob tos kuv tas li xwb, kuv yeej yuav nyob tos ntsoov koj xwb os mog. Kuv txiv teb li ntawd ces kuv zaum ntua saum lub phuaj, cas kuv txiv ho tsis nrog kuv zaum, kuv thiaj li nug tias, Txiv, ua li cas koj tsis nrog kuv caij lub phuaj thiab? Kuv txiv tab tom thawb lub phuaj mus li ob peb ruam, ces nws teb kuv tias, Twb yog kuv tsis muaj sij hawm ua kom tau lub loj zog, txhob txhawj mog, kuv mam li ua luam dej nrog koj nawb. Thaum ntawd kuv txiv tab tom thawb kuv thiab lub phuaj mus twb tsis tau deb, ces txawm hnov suab phom nrov tsuag tsis. Kuv tab tom xav zoj tias yog ua cas xwb ces kuv tsuas hnov kuv txiv ua pa thiab thawb kuv thiab lub phuaj mus ceev li ceev rau tom plawv dej lawm. Thaum ntawd kuv ntshai heev, kuv thiaj li qw rau kuv txiv tias, Txiv, kuv hnov suab phom nrov. Kuv txiv thiaj li qw tawv tawv rau kuv tias, Nyob twj ywm nawb. Thaum ntawd wb twb mus deb rau tom plawv dej lawm, vim kuv tsuas hnov lus Nplog hais nthe ntawv ntho ploj loo lawm xwb. Tua nkawd! Tam tseeb nkawd tseem khiav dim lawm thiab. Lub sij hawm ntawd zoo li cia li ntsiag to tsis hnov dab tsi li lawm, ces ua rau kuv poob siab nthav, kuv txawm quaj tias, Txiv, koj nyob twg lawm os? Kuv txiv ua pa txog siav qhi teb kuv tias, Me tub, kuv nyob no, Kuv tsis ua li cas, koj puas mob qhov twg os? Kuv quaj quaj kuv teb kuv txiv tias, Kuv tsis ua li cas os. Kuv txiv los tuav kuv tes nyob rau ntawm lub phuaj, zoo li kuv txiv sab sab heev li. Kuv txiv hais rau kuv tias, Me tub, koj mloog nawb, tam sim no dej tob heev li lawm, kuv yuav xub ua luam dej mus lawm sab tid, kuv mam li mus nyob sab tid tos koj nawb mog, koj paub lawm los? Kuv teb kuv txiv tias, Ua li, koj mus txog sab tid no, koj yuav tsum tos kuv kom ntev zog nawb, rau qhov kuv qeeb heev li na, koj puas nco qab lawm? Ntsiag to ib nyuag pliag, kuv txiv mam li teb kuv tias, Kuv yeej yuav nyob tos ntsoov koj xwb os mog, nyob rau sab tid os nawb. Twb dhau 40 lub xyoo lawm kuv mam li nkag siab tias, vim li cas peb thiaj li khiav, yog cawm peb cov me nyuam. Zaj dab neeg no muab ua pub rau cov leej txiv uas tau muab roj muab ntshav thiab muab txoj sia los pauv theej kom txhua txhua tus me nyuam Hmoob dim txoj sia mus yeej noob nyob rau lwm sab ntuj. Ua tsaug rau kuv leej txiv siab zoo tus muaj txiaj ntsim. Zoo siab txiv hnub, Happy Father's Day.